ओम श्री परमात्मने नमः। गीताभ्यासे 15-11 यतन्तो योगिनश्चैनं पश्यन्त्यात्मन्यवस्थितं पदच्छेदे यतन्तः योगिनः च एनं पश्यन्ति आत्मनि अवस्थितम्। यतन्तोऽप्यकृत आत्मानो नैनं पश्यन्त्यचेतसः पदच्छेदे यतन्तः अपि अकृत आत्मानः न एनं पश्यन्ति अचेतसः। वाक्यांशशः विश्लेषण। I have the columns here. अनुक्रमाङ्कः कर्तृपदीयाः कर्मपदीयाः अन्ये सुबन्ताः विधेयाः अव्ययानि कृदन्ताः तिङन्ताः। यतन्तः योगिनः च एनं पश्यन्ति आत्मनि अवस्थितम्. In 1b, the words Atmani and Avasthitam are related with each other, with the word Atmani being adverb of place for Avasthitam. The phrase Atmani Avasthitam is either adjective of enam or adverb of manner for pashyanti. Akrutatmanah achetasaha enam na pashyanti. Api yatantah. The phrase yatantah api in 2b is adverb of condition for na pashyanti. In 2a, अन्वयशः शब्दाभ्यास. यतन्तः योगिनः च एनं आत्मनि अवस्थितं पश्यन्ति. यतन्तः यत् धातोः शत्रुविशेषणं यतत् स्ट्राइविंग. अत्र पुल्लिंगम प्रथमा बहुवचनम्. योगिनः योगिन् विशेषणम्. अत्र पुल्लिंगम प्रथमा बहुवचनम्. योगः अस्य अस्ति इति योगिन्. योगिन् एडजेक्टिव. युज् घिनुन् योग इनिवा. Connected or endowed with, possessed of magical powers, endowed or provided with, possessing, practicing yoga. Masculine, a contemplative saint, a devotee, an ascetic. आत्मोपम्येन सर्वत्र समं पश्यति योगिनं सुखं वा युवा दुःखं स योगी परमो मतः. सः परमः योगी मतः. See the 6th अध्याय. इंटरगाय सेवा धर्म परम गहनो योगिनामप्यगम्यः. बभूव योगी किल कार्तवीर्यः. This is from Raghuvansham. A follower of the yoga system of philosophy. Practicing yoga, a follower of the yoga system of yogin. Cha avyayam and enam idam or etat sarvanama. Atra pullingam dvitiya ekvachanam. Atmani atman self or soul. पुल्लिंगम सप्तमी एकवचनम. अवस्थितम अवस्था धातोः उक्त विशेषणम अवस्थित सेटल्ड. अत्र पुल्लिंगम द्वितीया एकवचनम. पश्यन्ति दृश् धातोः लटि प्रथम पुरुषः बहुवचनम. दृश् दृशिर् प्रेक्षणे. टू सी टू लुक भादिः प्रथमगणीयः परस्मैपदी सकर्मकः अनिट्. अकृतात्मानः अचेतसः यतन्तः अपि एनं न पश्यन्ति. अकृतात्मानः अकृतात्मन् पुल्लिंगम प्रथमा बहुवचनम. न कृतः इति अकृतः न तत्पुरुषः. अकृतः आत्मा यस्य सः अकृतात्मा. अकृतः न कृतः not made, not prepared, not articulated, not cultivated. अचेतसः अचेतस विशेषणम्. अत्र पुल्लिंगम प्रथमा बहुवचनम्. न चेतः यस्य सः अचेताः. न बहुव्रीहि. चेतस नोटर चित करणे असुन. कॉन्शियसनेस सेंस थिंकिंग सोल. वरम वरय राजर्षे क्वते चेतो निरूप्यताम्. रीजनिंग फैकल्टी संप्रमथ्येन्द्रियग्रामं प्रनष्टा सहचेतसा. चेतोभिराकृतिभिरानत आतनीति. This is from Bhagavatam. The mind, heart, soul, चेत प्रसादे. गच्छति पुरः शरीरं धावति पश्चात् असंस्तुतं चेतः. अपि
avyayam also, even if. No, avyayam, no, not. अन्वयार्थः ओवरऑल में यतन्तः योगिनः चैनम् आत्मनि अवस्थितं पश्यन्ति. Those who are entwined, yoginah, and striving, yatantah, see him in themselves. Akrutatmanah achaitasah yatantah api enam na pashyanti. Those who are inappropriate, uninitiated, and mindless, even if they strive, cannot see him. छंदो विश्लेषण यतंतो योगिनश्चैनम अष्टक्षाणि गिनश्चै एतेषां मात्राः एका द्वे द्वे पश्यन्त्यात्मन्यवस्थितम् अष्टक्षाणि व्यवस्थि एतेषां मात्राः एका द्वे एका यतन्तोऽप्यकृतात्मानो अष्टक्षाणि कृतात्मा एतेषां मात्राः एका द्वे द्वे नैनं पश्यन्त्यचेतसः अष्टक्षाणि न्यचेत एतेषां मात्राः एका द्वे एका अस्मिन् पञ्चदशाध्याये एकादशे श्लोके अनुष्टुप् छन्दः स्वाध्याय नोट्स् ऑफ स्क्रिप्चर द प्रोनाउन एतत् एनम इदम और एतत् सर्वनाम अत्र पुल्लिंगम द्वितीय एकवचनम अयम पुल्लिंगम प्रथम एकवचनम इदम द्वितीय एकवचनम अयम पुल्लिंगम प्रथम एकवचनम refers to Ishvaraha in 15-8. This mention, Yatantaha Yoginaha Enam Atmani Avasthitam Pashyanti, is somewhat repetition over of Yomam Pashyati Sarvatra Sarvanchamai Pashyati. Tasyaham na pranashyami sachamena pranashyati. This is 6-30. Because Mam Pashyati Sarvatra is inclusive of Atmani Avasthitam Pashyati. There are pairs of affirmative and negative statements, both in the previous shloka and in this shloka. The affirmative statement, Jnanachakshushaha Pashyanti, 15-10. Negative statement, Vimudhaha na anupashyanti, 15-10. Yatantaha yoginaha chayanam pashyanti, 15-11. Akrutatmanaha achatesaha na pashyanti, 15-11. Comes to mind the quote, Yah pashyati sa pashyati, 5-5. Also 13-27. Actually, we may as well put together the affirmative statements in both 15-10 and 15-11. So, Jnanachakshushaha yatantaha yoginaha cha enam pashyanti. And putting together negative statements, vimudhaha akritatmanaha achetasaha na pashyanti. Looks like by so putting together, they become better complete statements. The cha in Jnanachakshushaha yatantaha yoginaha cha does endorse putting the affirmative statements together. Rather, to be Jnanachakshuhu, Yatat, Yatan, and Yogi become the pre-qualifications to be able to see him. To qualify, the negativities to be guarded against are that one must not be Vimudaha, Akrutatma, Achetaha. Being Vimudaha, Akrutatma, Achetaha would put us on the wrong track and in the wrong place. Then Yatanapi Yatam Enam na Pashyat. Howsoever one may try, one would not get his sight. This study is for studying Sanskrit and Gita together. As studying Sanskrit, the study details Vadachhedaha, Vakyamshashaha Vishleshanam, Shabdabhyasaha, Chando Vishleshanam. As studying Gita, the study details Anvayartha and Swadhyaya, that is, notes of self-study. The text can be read and downloaded from my blog post, to which links are given in the description box. Shubhamastu.